Kardom, Prime Time abirta along pen neli Rasing Jayanti Ketharpi, non birta angton pen arjupon ik tha. Diphu rongsopi angkang Thangthang niphai pho arni Rongker arklidunsi methang arong monsam angbong rengdok rengni pen kedo longji aphan Arnam ahirjume hangrenti. Rong isi rup isi tekut temang avepin pen kikhi kikhan kangsamjinji aphan pura Thangthang niphai pho arni Diphu rongsopi angkang ta Rongker rong-op arklisi pachundun. Lasonsi Rongtheng Rongnihang, Rongkhelan, Lorlangso lapen Inglong Cherap Haihai arong along Rongker arklidun. Lang ateng nelitum pu Thanthili Arnam Diphu lapen rong anglong, nelitum Inglongkiri, Inglongriso, nelitum chethok chijir along ningkanvang ateng. Lasi nelitum pini kachethok kachijir along ke nelitum vokan vomut pusitame nelitum me-et parvi par-e, hanvi anta chingto pame par-e pame pame. Lasi nelitum pining abang, pining aningkan la ningkan 2021 aningkan abang nelitum choklem chundam tame, bate nelitum rong rup sitame nelitum rengdok rengni si dolong pusi nelitum rong isi amekar aphan sitame neli thanlo, lapen nelitum lasonsi dolongji pusi neli ning chethe. Kardom, anuttin ta klemphru klemjamlo rong isi ta ning arong arni penang apot ili Karbi atum ke jopi jophaju penang apot. Lasi anuttin ta klem ta mang ke paduk saidelo yo. Puelo pini arni ke mesenlo, jopi jophaju ta pu aphan no hanve puno longhong ke na me mesen. Karbi Hemtunpi Lumbajong Aklam Diphu Rongmarjong along kechengsi Karbi Kurpho Barithe Karkli kedamtang Thangthang niphai isi pen niphai kethom arni an nithom abaha mesen pen kepechunpon abirta non Jongkat News asai hem along birta nangle. Kechengsi Karbi Kurpho Barithe Karkli mate Chojun Ejang Anoksong atum pensi kechengsi Chojun karkli pon padolo. Karbi Kurpho Barithe Karkli asai lake Karbi Kurpho Amei atum pensi chepahemphu ponlo. Adunthu arni mate kechopi arni along HAD Minister sitame chetongdunsi ardi pidun. Diphu Inglong Chingri Lokhimon adovan along kedamtang Thangthang niphai kethom arni pen niphai throksi an 62 angdeng Lokhimon karcho kepadopon abirta pherangke pen KAT News along birta nangpale. Aningkanvang ason thakthaksi piningkan lethot ta Diphu Inglong Chingri Lokhimon adovan along Lokhimon karcho padopon. Lokhimon karcho ajaimek along kebi kethe sarpi sarpo lapen riso ejang atum kelun pensi ningkan isi choklem kachodam mesenji aphan karcho asai dengpon. 63 angdeng Lokhimon karcho arni lo. Lasi laso Lokhimon karcho ke pini ke pen chot kali, ha 1959 pensi nang-archo bom vangbomlo. Lasi laso Lokhimon karcho asai angdeng abangke okor dak Diphu pu chot kali, asorom phli do. Lasi asorom isi abangke Dolamara lo, asorom hini abangke Japralangso lo, pen asorom kethom abangke Kokila, hala abangke Arunachal Pradesh si state alongsi purilo, lapen phli asorom abangke lake Rongnogor. Lasi lason thakthaksi pini abangke alongtin tame sai angdeng isivet pensi nang-archo bomlo. Lasi laso sai angdeng abangke pedap baji 3 pensi nang kurupo atum pen kangthir methek pilo. Laso kangthir methek kepi ke pining asengkan kemesenji aphan botor bokan pen chenglok, choklem chodam, kheti bati, sakori choklem punon, business choklem punon, an aphan tame hirjume hanglo. Lapen thu pining angbong, moning asengkan an, Thangthang pho angbong, avur akrem do-an sitame lahai kesai aphansi pini abangke laso program tame dengponlo. Halapu Moiso Killing Lokhimon adovan along ta 62 angdeng Lokhimon karcho ajaimek mesen pen kapamon pon abirta nangle. Laso ajaimek along Tiripi Amei pen Dhonsing Terang lapen Moiso Killing adovan achunbang Rupsing Tisso lapen Rupsing Kro atum ta chetongdun pusi pherangke Bishnu Lekthe pen birta nangpale. Alon pining abang me aphai ta ong chat, anu aphai ta ningkanvang ta dak itum nang, ningkanvang ta don doni nangkekam do. Lasi pining abangke don 118 an plenglo. Lasi itum dak arong alon pen ningkan sek talon, lasi so talon pen Lokhimon Arnam ahirjume along pen nelitum dak rengdok rengni longlo, choklem chodam arong aje pen longlo. Lasi nelitum dak riso ejang ta phi-ong nangkam onglo, ketok kelang ahin tame itum Lokhimon ahirjume kelong pensi chingthur bomlo. Lasi itum theklong, lasi ning sampiklo. Lo non akai ke Lokhimon akai, Lokhimon adhorom pensi non ke Karbi akhei aphan ingthur pon unji pu nelitum akurusar kethan ateng ke itum, lasi ning samjin pen lasi kanang katalon pon. Lasi nelitum, nangtum labangso news channel pen Karbi Anglong arat aphan, Karbi akhei do-an aphanta laso Lokhimon karcho pachitak longpo pu ning arong si itum aphan do-an mata kardom pajirlo, kardom. Alangli kaningjelo, la don 450 an nanglelo. Lapen ladak aphai abangke sopinso bang 328 an do, lapen so-arlo atum abang bang 308 an do. Lasi pini nelitum kedamtang Thangthang kethom pen non tarik 17 an, tarik 7 an nelitum labangso aporop mane lake pirthe pini Arnam mane rat Karbi arat aphan mate nelitum rat aphan ekiraiji pu labangso pini Arnam Lokhimon aphan karchodun ke la ningkan isek aphan nelitum labangso Lokhimon karjong la nelitum akarjong rat akarjong aphan kepaklar kangji labangso pini arni helo Lokhimon dak doan along kevangji. Lasi nelitum labangso Thangthang pho nelitum karchopon ke lahin. Rong rup riso ejang sarpi sarpo lapen boche kirsan kemesenji aphan pura Thangthang niphai pho arni Dillai Rongtharve along Pirda Rongker karklidun pusi nelitum along birta nangpale. Havar isi me nangji. Laso kemang pen Thangthang niphai pho arni rong pho rong throk arong chelangsi Dillai Rongtharve along Pirda Rongker arklidun. Pirda Rongker karkli along chetodun arong lake Rong Tabor Timung arong, Chiri Adong Ingti arong, Rong Warjong Kania Terang arong, Kathar Ingti arong lapen Borsing Phangcho arong henlo. Halapu Diphu rongsopi Rongkhelan along ta than theli pen kachepameji aphan Rongker arklidun pusi rong amekar Deben Timung pen ladak birta nangpale. District Press Club of Karbi Anglong, DPCK asai hem along Diphu Medical College and Hospital along alam ke aphuthak ASU atum pen Thangthang niphai pho arni pherangke amei kepha. Diphu Medical College and Hospital along kedamtang arni food poisoning pen bang 200 arat sose atum ok karengno lapen inut Bokolia Teteliguri asor Kangbura Bey thinanglo. Lasi kithilot ahem asor aphan sorkar pen voreng avarsai pinangji lapen Guwahati arongsopi along kedo Rasa Restaurant along kedo atum aphan nep ingnang nangji lapen license ta ingthan nangji pusi pherangke amei along ningje. Rasa Restaurant pensi 10,000 biryani a-package lunch Diphu amei along kevan pen rat atum kecho pensi keso lo pusi abirta along paklangdet aphi ta kopi apotsi nep ingnangnedetlo mate langdinglo puta ASU atum pen karjupon pado. Lasi latum kepho longlok ajoine ke laso biryani kecho pen. Sitame laso kepho along inut Kangbura Bey alang tame apran panggo nangkok. Lasi alang pran kedam ke kopi apot ma pulote laso a-biryani kecho pensi kedam nanglo pusi nelitum kitin nanglo lapen ke nelitum laso a-incident along la kithi nanglot abang aphan Assam sorkar pen 1 lakh compensation pinangji lapen ahem asor aphan tame government job pinangji pusi nelitum demand lo. Second abang ke MS Rasa Restaurant pensi laso biryani vanglo, lasi laso MS Rasa lapen ke ahem amen ke Manob Khandelia, Sarabhati Guwahati alongsi do. Lasi news along paklangdet aphi sitame non apor an tame pi apotsi Assam government atum nep ta nepnelang lapen ke pi apotsi a-restaurant tame non anta seal sedetlo. Lasi nelitum demand abang ke lahenlo je laso MS Rasa aphan nep nangpo lapen ke laso MS Rasa a-restaurant tame seal nangpo lapen ke fast track court along enquiry padosi la kephodet, keso kephodet atum an tame MS Rasa pensi laso kepho atum an tame compensation pinangji lapen ke hini abang ke lapulo jongsi dak laso incident along mane MP ba minister jongsi kepho pu asonte laso monit aphan ta jail jang-etji pulo. Sitame manghumeme alam ke angdung phophe. Lapen alanglitum laso biryani ta thume choche. Alangtum aphan ke VVIP atum aphan ke kaprek a-an si kepacho. Sitame Kaprek kaprek heloving pen kevang atum abang ke biryani pacho. Laso biryani kecho ajoine si pini Diphu along, Diphu Karbi Anglong sitame ahut chodunlo. Lapen ke kethom abang ke lapulo. Jongsi laitum demand ateng gaonbura bephan compensation pinangji, lapen ke ahem asor aphan tame sakori pinangji, lapen ke fast track court along independent inquiry padosi laso MS Rasa aphan ne pingnang nangpo, hotel tame seal nangpo. Jongsi within 1 week jongsi alanglitum la klemkle pulote itum democratic ateng itum ASU atum pen chesong ponpo pusi itum la press meet amei along pangdak pon. Korkanthi constituency keparlo Kurna Singnar LP School ahem kecharli asomar atum kaike amat phere meme angdeng si do. Athe laso school ahem kehenoji arji dingkloilo. Lapen ahem keroji angring thetanlo pusi pherangke Rustom Tokbi pen birta nangpale. Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum pen thangnat ta Kurna Singnar LP School laso aphan nonpu anta kamatha pon ave pusi rat atum pen ningje. Local MAC aphan ta aphong aphong rat atum pen pachinilo lapen prekjam a-news along ta piponlo. Setame pini arni anta kamatha ponpedet ke manghu meme puta rat atum pen ningje. Prapjin pen mesen kacharli ahem keleji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan SMC pen kachiningri pon pado. Laso alo kacharli, laso ahem abang pondet ajok, osomar ta kadurelo, kevang aphan ta kacharli aphan ta lang dolo, laso field ta develop ledetlo si. Lahai aputhak neli penang an council EM sir atum aphan ta neli chingkidunlo, thandunlo. Alanglitum nelitum aphan la nang-accept sede ma neli ta an ke bor-i thekthedetlo. Ta, lasi neli methang amat ta chedamlo, betai throksi lo. Pini ketokjir pen ta pilo. Ko lamthe pen ta neli damlo. Neli president hoi pen ta. Lasi neli Raju sir aphan pulo. Betai ko lama Raju sir ne kevang nai. Nangphan nangpathe nai, nangpading nai. Lunse pu alun ason, baki sarsa alun ason. Dung dung pu nangpathe dunglo. Jon pan nanglele. Aja nanglele non abang nang kethe man man nephan nangkidore de koson ma pan ta angno gram. Non malomso apor aphan birta amung tonpon senang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Your every move are noticed and will take you to the next level. Ning kachethe do putangte chunvekji. Nangkengkam alongsi nangkai chetheklongji. You can make your future bright from here on. Suri suri a-dancer atum eson akemang pen. Laso kemang ke kachepahai henlo. Dance Karbi Anglong Dance Season 5. It's your turn. Ru Semsonsing Ingti Talent Hunt Society presents Dance Karbi Anglong Dance Season 5. Audition started all over Karbi Anglong. For more information, contact 6000818947. Dance Karbi Anglong Dance Season 5, only on KAT Television's network. SARA license holder, Private Security Agency, Regulations Act 2005. Head Office, Diphu, Karbi Anglong, Assam. For more info, contact Bimal Killing, 9390632433, or mail at bimalkillingk7@gmail.com. Phangcho Electronics, Diphu, Rongkhelan, where you will get multiple gifts items. Sports equipments, school bags, mixture grinders, and any kind of home appliance and much more. Phangcho Electronics, Diphu, Rongkhelan. Visit the store now. Phangcho Electronics. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Diphu Stadium Ground along kepadopon Thangthang niphai kethom arni pen niphai pho arni an 2021 aningkan apharman Second All Assam Muster Games along Bokajan ateran atum medal 11 an kachepalongdun abirta pherangke Bisnu Lekthe pen birta nangpale. Bokajan aterang atum pining pensi Muster Games kapathu dunchenglang. Laso kapathu along nong-e kelongdun atum lake Santi Singh 100 meter race along third lapen 200 meters along second, Mondon Rongpi 100 meters along third, 400 meters along second lapen 200 meters along third, Anukul Malar 1500 meters along second lapen long jump along second angdeng anong-e chepalongdun. Diliram Terang 400 meters along hini angdeng, 5000 meters along third, Hemari Ingti along 5000 meters kachepate along second lapen 10,000 meters along second anong-e chepalongdun pusi Rajen Rongpi pen birta nangpachini. Pini birta ke lapu-an si kangtonpon-iklo, kardom, dome thakme.